Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi Last Summer akiti in, 2023 kum a release ana kibol bep chu ahi in ahi. Thusim a hung lut jouse pot le la ajon chan gei ina ngai ding uvin kahin tem uve. Movie kipat pat na hin nupi khat hi akimu in, amin hi Maria ahin. Maria jong kholai leng in ache in, hiti chun in lang hi ajon tan. In alhun lhun a hin ajipa hi mun chom a potdoh ding hin ana kigo tan ahi. Ajipa min hi Vince ahin, Vince jong chun ajinu amu mu a chun, ahipoi, kaji masanu in eihin kou kou jing e, eisaboi lheh jing e, ipi le khatvei kakimutopi ding ahi, kache ding ahi, atin ahile, Maria chun imacha jong aseipon, thipbeh chan aum in, hiti chun ajipa jong ajiluinu toh kimuto ding a chun ache tan ahi. Ajipa potdoh doh chun Maria in jong achate ni chu, ama chate ni chu gari in asemdoh in, hiti chun asopinu Sarah te in lang chu ajotpi tan, ache tauvin ahile, asopinu koma chun achate ni chu ahung um nom lhon tan. Maria in jong asopinu koma chun, hin umpi tan o, atin ahile, asopinun jong henge atin, hiti chun achate ni asopinu Sarah kom chun adalhah in, ama in lam jon a hin ahung kile kit tan ahi. Maria jong in alhun a hin a insung a chun achap lha jing in, ama jong chun ahe tup tup in ahile, room khat chu ana kihong tan. Aga ve in ahile, hiche sunga chun pasal khat Sam kitipa hi ana um tan. Hichepa hi ajipa, aji masanu toh acha ahi in, Sam dinga Maria hi anu thah ahi tan ahi. Maria jong hi ji hi nivei ana nei ahitan. Tua achate ni hi aji masa toh acha ahi in, akikhen lhon phat na hichepa hi toh hung kicheng chu ahi in, tua Sam jong hi apa hin mun chom a school kai dinga ana koidoh chu ahi in, ahinlah school a kona ahin kaidoh jeh uva chu apa hin in a ahin lepui chu ahi in ahi. Sam jong in langa ahung jeng vang a hin, in a hin ahung nom pon. Apa in anop le dah a ahin pui le jeh a chun alung ahang in, hiche jeh a chu insunga thil le lo ho chu chap jeng a ana lha chu ahi in ahi. Nilhah hi ahung hi kit tan, ajipa Vince jong in lang hung kile kit tan. In ahung lhun nung a hin achapa chu boteh tuh lunghang tah hin aum in, hiche amu chun ama jong alung lhai pon, jan jong imu thei talou chun apa chu aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jingkah a hin apa jong chu ahung kithoudoh tan ahile, achapa Sam chu mun khat hin dum achem in, hiti chun bohen hun in akitung in ahile, apa chun, dum chem hih in, dum chem apha hih e, atin ahile, Sam chun henge atin apai lha tan. Apai jou chun apa Vince chun Sam koma chun, nang naphat lou jeh a hoilang na um thei lou, nanu nang nachim behseh jing jeh a kei koma nahin sol hih e, atin, hiti chun natong dingin ache tan ahi. Alangkhat a Maria jong asopinu te in chun ache in, asopinu toh bazar kai dingin apotdoh lhon in, ahung kile kit tan. Ahung kile lang lhon a hin, in ahin hopa lhon in, ahung lut lhon tan ahile, insung chun ana thang jeng tan, ana cheh jeng tan. Amani lunggel a chun, insunga hi mi gucha lut ahinte ati lhon in, hiti chun Maria in jong police ho chu phone abol pai in asei tan ahile, hiche pet don tah chun Sam chu ahung lut in ahile, Maria le Sarah chun ave lhon in ahile, aboteh tuh jeng in, amani jong akiphalam lheh jeng lhon in. Phat chomkhat jou a hin, hiche lai khosunga Maria hi vakil khat chu ahi in, ama koma hi mi akiheh jeh uva chu ahi in, nupa khat jong hi ama koma kiheh dingin ahung um tan, hiti chun ama kom chun kakiheh lhon tan. Amani kiheh chai chun in lang ahung kile kit in, von ho chu asop tan ahile, Sam tokah chun ama thil khat chu ana jao tan. Hiche ahin mu phat chun achoi in Sam kom chun ache in, hiche kei thil hi nasakhao in kamu e. Aban thil guh bol tahih in, kei chun la mi gucha ho hunga insunga thil ahung guh ham kati in, ati in ahile, Sam jong chun henge ati in, anu thah nu koma chun aban thil kaguh lou ding ahitai tin ngaidam akithum tan ahi. Hiche jou chun Maria in insung ahe in athi tan ahile, Sam jong chun aga kithopi tan. Amani jong insung asuhtheng jou lhon a chun achate ni chutoh mun chom a hin kihuilha ding hin ache tauvin ahi. Amaho jong nilhum hel a chun aga kihuilha uvin, nilhah lang hin gari ahin kiman uvin, in lam jon hin ahung kile kit tauvin ahi. Maria in Sam in insunga thil aguh ho chu apa komin aseipon, koimacha komin aseipon. Hiche aseilou chu Sam in Maria anu thah nu chu ahin ngap sungdom tan. Amasa a ana vet nomlou chu ahi in, ahinlah hiche a kon chun anu thah nu chu ahin ngap sungin, anu thah nu kom kom chun ahung um tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Vince jong a in uva chun aloi khat hi ahung tan, akihoulim tauvin. Hichea chun Maria jong aumin, akihou lhonna chu angainom lou jeh chun apam langin aga kitung tan ahile, hitia apam langa akitun pen a chun achapa Sam chu ahung potdoh tan ahile, Maria chun, hoiya nache got ham tin adongin ahile, Sam chun, bazar langa kache ding ahi, ahin ti tan. Hiti ahi phat chun Maria in jong, kahung ding ahi atin, Sam nungnung chu ajui tan ahi. Amani jong amun mun chun avah lele lhonin, ju jong adon lhonin, jan hin Sam chu a imu thei tapon, a phone a chun lim ave in aum tan ahile, alangkhat a Maria jong imu thei talou chun aum tan. Hiche phat chun achapa Sam kom chun ache in, a video vet chu aga vetpi tan ahi. Ahi chu, ajipa Vince chu hiche nikho a chu mun chom a che a, hiche jan chu mun chom a hung gih den chu ahi in ahi. Marina in jong achapa Sam koma chun, tua i um lhon bang chu haimil jeng tan, aban gel tahih in, nang dinga kei hi nanu kahi e tin asei tan ahinlah, Sam vang chun anu ding chun agel thei pon ahi. Phat ache chen ahile jing nikho hi ahung hi kit tan. Amani nucha jong hiti chun mun nom nomna chun aum lhonin, akidai lhonin, hiti chun dongma bangin ahung umkhom lhon tan ahi. Phat ache chen nikhat hi Maria te in a chun kin khat hi ahung um tan. Kin aum pet a hin Maria chu store mun khat a thil la ding hin ache tan ahile, hiche lai mun a chun Sam ana um in, Sam chun Maria chu ahin kailut tan ahile, hitia ahin kailut pet a chun Sarah hin ahung mudoh tan. Hitia ahung mudoh phat chun alung ahang behseh jengin adalha tan ahi. Sarah in jong aunu Maria toh achapa Sam aga mudoh jeh chun, apa Vince koma seidoh ding atin ahinlah, aunu lele ahi jeh chun ama in jong khatvei chance kipe kit nante atin hiti chun asei tapon ahi. Hiche lai kin akichai chai chun Maria in jong Sam chu mun khat hin akimutopi in Sam koma chun, hichan ihung umkhom lhon ahilou le ikihet lhon chu tunia konin sumil jeng tan, sumil tahite hilou ahile hung boi ding ahi tin aseijin ahile, Sam chu alung ahung hang tan ahi. Jan hi ahung hitan, jan a hin ajipa Vince chun Maria koma chun, Sam in na umchan lhon jouse kakomin aseitai atin aseitan ahile, Maria chu athipbeh jeng tan. Hitia athipbeh phat chun Vince in jong, ipi dan a thipbeh ham tin adongin ahile, Maria in, najou jou sei hih in, Sam chun ajou jou asei ahi e, Sam thusei pou natahsan ham atin ahile, Vince chun, kachapa hon ipi dinga jou asei ding ham, atah asei ahi atin ahile, Maria chu alunghangin hiti chun anop nop chu akhendoh in, hiche lai in a kona potdoh ding, jamdoh ding hi ati tan ahi. Aman jong avon ho akigot in apotdoh got tan ahile, Vince chun ajahda in ahinlah achedoh got teitei in ahile, Vince in Maria koma chun, kachapa Sam hon asei khel hinte tin aseijin ahile, Maria in, ahipoi, nachapa khun eini hi eikhen got lhon ahi e, hiche jeh chun ama khu anu komin lesol kit tan tin aseitan ahile, ajipa Vince jong chun agelin ahile, Maria thusei hi hung dih inte atin hiti chun ahung nom tan, ajinu chu akhol tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah a hin Vince le Maria chu common room hin akitung lhonin, hiti chun akihoulim lhonin, phat chomkhat jou chun Sam chu ahung thoudoh tan ahile, ahung thoudoh doh chun apa Vince chun Sam koma chun, ipi dinga nang hin najou jou nasei ham, najou jou nasei jeh a nanu koma hi ngaidam nakithum ngai e, ngaidam kithum in atin ahile, Sam in hitia apa in ahin sei chun alung adong lheh jengin, kapa hin jou sei dinga eigel hita hi o atin, ahinlah imacha asei deh pon. Anu Maria jong chun, ipi dinga napa koma najou jou nasei ham tin aseijin ahinlah, Sam vang chun imacha kam khat jong aseidoh pon. Apa chun Sam koma chun, nanu koma ngaidam nakithum lou ahile jing matah tengle boarding school a kahung koidoh ding nahitai e, ati kit in ahinlah Sam chun imacha asei pon. Maria chun aga naiphei in, phatecha onem hiuva gahil ding atin ahile, Sam chu alung ahangin amani umna chu adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, apa Vince chun Sam chu asei bang bang a chun boarding a koi dingin apui tan ahi. Hiti chun phat ache chen ahile, nikhat hi Maria hi boarding a achapa Sam umna a kakimutopi ding ahi ati tan, ache tan. Hiti chun kakimuto lhon tan ahile, Sam in Maria koma chun, ipi dinga kapa koma najou jou nasei ham, ken kasei bang banga chun naseidoh a ipi ti um ham, tin aseijin. Maria jong chun, amasa na thilguh jong kaseidoh lou nahin, hichu ipi ti um ham ati kit in ahile, Sam chun Maria koma chun, kapa koma ipi dinga jouse a neikoi ham, nang komin jouse in kim jongle akhoh poi, kapa koma athutah chu nana seidoh lou ahile case kabol khum ding nahi e tin asei tan ahile, Maria in jong, nang chapang in ipi nabol ding ham, ipi proof nanei a case neibol got ham, bol thei ponate atin ahile, Sam jong chun imacha asei be tapon, hiti chun thipbeh chan aum tan ahi. Hiti chun phat ache che in ahile Christmas ahung hitan, Christmas in amaho inkon jong a insung ma chun amang tauvin, hichea chun Sarah jong aumin, Sarah jong chun a unu Maria chu angaidam tan ahi. Ajeh chu Maria in Sam akikhenpi jeh chu ahi in ahi. Nikhat hi Sam jong boarding a kon chun ahung potdoh kit tan. Hichea chun anu thah nu Maria chu toh court a kihe ding hi ahung hi lhon tan. Akhosung uva vakil khat koma chun ache lhon tan ahile, vakil pa chun Maria koma chun, nangni thu hi apan masa hi nang nahi in, nang hi athemmo nahi in, nachapa hi phaten hil in lang, phaten khoukhah le chun pha ding ahi tin ahin seipeh tan ahile, Sam chu athipbeh jengin Maria jong chu lungphamo tah chun apetpet in adalha tan ahi. Phat ache che in ahile jan khang ahin Maria le Vince jong a imut nop laitah ahin Sam chu ache in aga sukhang tan ahile, Maria chu ahung khang tan. Ahung khah chun ahung potdoh in ahile, Sam chun Maria kom chun aka pumpum chun, ipi le khatvei nei umpi in, chutile nang umna kona kadalhah ding, i case hon jong akichai jeng ding ahitai, tin asei tan ahile, hiche chu Maria in jong anoppi in ati chun aumkhom lhon in, hichea kon chun Sam jong chu Maria kom a le hung kit lou ding u chun adalha tan ahi. Hiche jouva kon chun Sam jong hiche lai mun hi ahung kithah tapon, Maria jong ajipa Vince toh kipah tah chun hinkho hi ahin mang kit tan ahi. Ahinlah Sam vang chun aumna muna kon chun anu thah nu Maria chu angai jingin, ageldoh jingin, asumil thei pon ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Loite ho, Maria le Sam chu koi joh themmo nasah uvem, comment a hin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing uhite.